Alélouya, glwa a Dyé. Frè é sè an Jézi Kris, byenvini an Ministè de la Priyè, si sé prèmyé fwa ou ka wété. Mèsi a tout lé abòné. Mèsi a ou ki ka rètounen a chak fwa, menm si ou pa abòné. Mwen ka èspéré an jou Bondyé kay touché tjè'w pou ou pé abòné. Pèp dè Dyé, kè Bondyé béni'w an jounen-saa. Mwen pa sav kisa ou ka travèsé, mé mwen vlé di'w kè Bondyé fòtifyé'w, kè Bondyé béni'w, kè Bondyé rèlévé'w la ou ka santi kè ou pa ni fòs, la ou ka santi kè ou tonbé, la ou ka santi kè anyen pa ka alé. Bondyé vlé béni'w. Byen souvan, lè ou ka santi konsa, sé paskè Bondyé ni an bénédiksyon ba ou, é lènmi-an i vlé toublé'w. Alélouya. Alò, frè é sè, jòdi-a mwen vlé palé di kat sin ki ka moutré'w kè i ni an pèsé ka vini ba ou. I ni an pèsé kè Bondyé vlé akonpli'w, kè Bondyé vlé béni'w, kè Bondyé vlé mennen'w anndan an lòt nivo, kè Bondyé vlé moutré'w kè i épi'w, pèp dè Dyé. Alélouya. Bondyé vlé béni'w, é byen souvan Bondyé ka moutré'w dé sin. Kò'w ka fè'w santi kisa Bondyé vlé fè ba'w. Alò, byen souvan, nou ka raté sé moman-saa, paskè nou pa atantif di sa Bondyé ka moutré nou, sa Bondyé ka révélé nou. É lè lènmi-an wè kè nou inyoran asou sa, ében, nou pa fè atansyon, pèp dè Dyé, nou ka raté sa Bondyé ni pou fè épi nou. Alélouya. Alò, avan mwen koumansé, mwen kay mandé Bondyé vréman pran plen kontwòl di moman-saa. O Senyè dè glwa, nou rimèsyé'w, Senyè, pou moman-saa, Senyè. Mèsi, Senyè, pou privilèj-la ou ka ban an, Senyè, pou fè an vidéo ankò jòdi-a pou béni pèp ou, pou pé édé yo, Senyè Jézi. Mèsi, Senyè, paskè ou chwazi mwen kon an enstriman, Senyè. Nou rimèsyé'w, Senyè. Mèsi paskè tout flèch lènmi-an, Senyè, kont moman-saa, ja échwé. Mèsi, Senyè, paskè ou ban nou otorité. Mèsi, Senyè, paskè vréman ou kay fè nou pran konsyans, Senyè. Byen souvan, ou vlé béni nou, é nou pa sav ki mannyè pou antré an bénédiksyon nou, ében, rèsté an bénédiksyon nou. Senyè, kè ou vréman touché an moun jòdi-a, Papa, o non dè Jézi Kris dè Nazarèt. Amèn. Alélouya. Alò, frè é sè, san pli tadé, prèmyé sin nou ka wè lè Bondyé vlé béni nou. Bondyé ka élwanyé di nou tout rèlasyon toksik, tout moun toksik, pèp dè Dyé, ki kay détounen lèspri nou. Alélouya. Paskè lènmi-an pé byen itilizé yo. Lè Bondyé ka palé ba ou, fò ou fè trè atansyon. Sa pa vlé di kè ou kay fè lènmi épi yo, mé byen souvan, ou ka trapé kò'w an mové andwa é Bondyé pé pa béni'w. Byen souvan, ou ni mové moun ka antouré'w, ka ba'w dé mové konsèy, é ou pé pa antré an plan Bondyé. Paskè moun-lan pafwa byen sav sa Bondyé vlé fè épi'w, mé kòm i vlé fè'w raté moman-saa, i la ka distré'w. Alélouya. Alò, prèmyé bagay Bondyé ka fè, Bondyé ka fè an nétwayaj an lavi'w. Bondyé vlé béni'w, alò Bondyé pa vlé ou ka trapé kò'w an mové andwa. Alélouya. Ou pé li Sòm 1, pèp dè Dyé. Alélouya. Sòm 1 ka byen èspliké nou sa. Alélouya. An lòt pasaj ankò nou pé gadé, pèp dè Dyé. Lè Bondyé té vlé béni Abraham. An Jènèz chapit 12, vèsé 1. Bondyé di Abraham, mwen vlé ou kité mézon paran'w, épi alé anndan péyi-a la mwen menm kay kondwi'w la, é lè ou vé la, mwen kay béni'w. Alélouya. Sa vlé di Bondyé pé fè'w chanjé péyi, Bondyé pé fè'w kité mézon-an la ou ka lwé a osi, pèp dè Dyé, ében la ou ka rété a, pèp dè Dyé. Alélouya. Bondyé sé li ka dirijé. Bondyé sé li ka fè dé choz an mannyè'y. É nou ka raté pafwa, paskè nou ka dézobéyi, paskè nou ka di, wi, mwen byen kontan la mwen ka rété a, mwen pa ka wè pou ki rézon pou mwen chanjé. Sé lènmi-an ki ka fè mwen pansé konsa. Sé lachè mwen, i ni bagay ka alé, yo ka konbat mwen, i ni lèspri, i ni dé démon ki vlé mwen kité la mwen ka rété a. É byen souvan, nou ka raté sa Bondyé vlé fè épi nou. Alò, kè Bondyé édé nou a konnèt vwa'y, pèp dè Dyé. Édé nou antré, kè Bondyé édé nou pou nou rèsté an bénédiksyon nou épi antré an sa i vlé ban nou ankò. Alélouya. Pèp dè Dyé, Nou pé wè kisa pawòl Bondyé ka di nou an 2 Korentyen, chapit 6, vèsé 17. Vèsé 17 la ka di nou : C'est pourquoi, sortez au milieu d'eux, peuple de Dieu. Lesenyè ka mandé'w sòti omilyé di yo é pa touché anyen enpi. Alélouya, paskè ou pé ka ni mové konpanni an lavi'w, ou pé ka twapé kò'w andan dé mové andwa, kon mwen ka di. É Bondyé ka di'w sòti omilyé di yo. Si nou ka kontinyé, i ka di'w, sé konsa i kay an papa ban nou, épi nou kay vini des fils et des filles, peuple de Dieu. Alélouya, sé konsa Bondyé kay montjé nou glwa li an lavi nou, peuple de Dieu. Fò nou sòti omilyé koté ki ni kontaminasyon. Lè ni kontaminasyon, lè ou andan koté, an anviwònman ki toksik, peuple de Dieu, nou ka raté bénédiksyon Bondyé. Nou ka raté sa Bondyé ni ban nou. Alélouya. Alò, Bondyé pafwa pé di'w sòti omilyé di sé moun-sa. I ni dé moun ka konprann pafwa, lè ou pati sòti kité an koté, sé paskè ou andan malédiksyon. Mé si andwa ou ka twapé kò'w la, peuple de Dieu, i pé sé koté manman'w, i pé sé nenpòt andwa, menm an kay fanmi'w, Bondyé di Abraram, sòti la, épi alé koté mwen vlé mennen'w nan. Alélouya. Épi la, mwen kay glorifyé an lavi'w. Béni soit le nom du Seigneur Jésus. Alò, peuple de Dieu, pou kontinyé, peuple de Dieu, dézyèm sin-lan ou kay wè, ou kay wè ou swaf Bondyé. Ou ni an swaf pou Bondyé, ou ni an swaf pou apwoché kò'w di Bondyé. É pli ou ka louwé, pli ou ka santi ou té sa louwé, adoré Bondyé. Ou ka adoré Bondyé lè-sa an èspri, an vérité. Paskè sé prézans Bondyé ki anlè'w ka fè'w santi ou ni swaf sa. É sa vlé di Bondyé vlé'w pasé ankò plis tan épi'y pou bénédiksyon sa, pou pèsé sa i vlé fè an lavi'w la, peuple de Dieu. Alélouya. Byen souvan, ou kay santi, mé mwen ka louwé dè bonmaten, simenn, mwa pé pasé, peuple de Dieu. Byen souvan, Bondyé pé ba'w an sèl chan d'adorasyon, é a chak fwa ou ka pasé anlo tan, ou ka répété chan-sa, ou ka louwé, ou ka adoré, ou ka adoré, peuple de Dieu. Alélouya. Sa vlé di, Bondyé ni an gran bagay ka vini ba'w, é fo pa ou waté'y. Fo ou rèsté an prézans Bondyé. Prézans Bondyé, peuple de Dieu, lènmi-an pa dakò pou nou rété an prézans de Dieu. Sé pou sa ou kay fè, sé pou sa pafwa i pa vlé nou adoré Bondyé. I sav lè nou ka adoré Bondyé, i ni dé gran choz ki pé fèt, i ni chenn ki pé pété, i ni bagay ki pé pasé. Lapòt syèl-la ka ouvè, peuple de Dieu, é Bondyé ka béni pèp li. Alélouya. Bondyé ka géri pèp li, peuple de Dieu. Menm si pafwa ou pé wè i ka pran anlo tan, sé pa paskè ou ka anndan asanblé pou atann sé anndan asanblé-a Bondyé kay béni'w. Prèmyé koté pou ka louwé Bondyé, sé an pwòp mézon'w. Louwé san sès, pawòl Bondyé ka di nou. Alò, byen souvan, nou ka raté paskè nou vlé sé anndan asanblé-a nou pé louwé 1 è di tan, ében 30 minit, peuple de Dieu. Byen souvan, nou pé pa adoré Bondyé anlo, peuple de Dieu. Mé lè ou a la mézon, ou pé pasé konbyen è di tan ou vlé ka louwé Bondyé. Ou kay mé an louwanj an kay-la, ou kay mé an atmosfè de glwa an kay-la, paskè ou kay mé dé chan de louwanj ka jwé an mézon-an, peuple de Dieu. É konsa, ou ka atiré prézans Bondyé, ou ka atiré bénédiksyon Bondyé an lavi'w. Bénédiksyon-an kay koulé osi asou lavi tout manm ki an mézon'w. Alélouya. Alò, peuple de Dieu, nou pé gadé an pasaj an pawòl Bondyé a. An Jan, chapit 4, vèsé 13 a 14, ka di nou, frè é sè. É Jézi ka di peuple de Dieu, moun-lan ki ka bwè dlo-sa kay viré swaf. Vèsé 14 la ka di nou, frè é sè, mé moun-lan ki kay bwè dlo-a kè Jézi kay ba li a bwè a, i pa kay janmen swaf ankò. É i kay ni an sous ka jayi an kò'y, peuple de Dieu, ki kay mennen'y a lavi étènèl. Sa vlé di, Lesentèspri kay anvayi kò'y, é sous-sa kay rènouvlé, é sous-sa pa kay janmen chèché pèp dè Dyé. Alò, si nou pa ka chaché Bondyé an jèn, an priyè é louwé Bondyé, pèp dè Dyé, sé konsa nou kay osi sòti an plan Bondyé, nou kay raté sa Bondyé té vlé dévèsé asou nou, pèp dè Dyé. Alélouya. Alò, Bondyé ka moutré nou dé sin pou nou sav kè i ni dé grann chòz pou fè épi nou. Sa pé èt osi pou ministè'w, pèp dè Dyé. Bondyé ni an koté kè i vlé mennen'w. Bondyé ni dé pòt kè i vlé ouvè an lavi'w. Alélouya. Alò, fò nou rèsté atantif di tout sin, di tout sa Bondyé ka fè nou konprann an tjè nou, an lèspri nou. Alélouya. Paskè Bondyé ni plizyè mannyè ka fè nou rèsanti dé chòz, ka moutré nou dé chòz, ka révélé nou dé chòz. Alélouya. Alò, sa sé té dézyèm sin ki ka moutré nou kè Bondyé vlé béni nou, i ni an pèsé ki kay fèt an lavi nou, pèp dè Dyé, paskè nou ni an swaf pou Bondyé, pou nou pasé plis tan épi'y ankò. Alélouya. Sin niméwo 3, pèp dè Dyé. Sa ou kay wè, pèp dè Dyé, sé lè ou ka ni anlo atak, akizasyon, dé moun ou pa fè anyen pé lévé kont ou. An lyé travay-la, dé moun pé lévé kont ou. An katyé-a, moun ka lévé kont ou. Moun ka trété'w di Jézabèl, moun ka trété'w di tout non. Yo té sa koupé tèt ou, pèp dè Dyé, ou pa fè anyen, ou pa ni pwoblèm épi pa an moun, pèp dè Dyé. Ou pé ka maché an lari-a, épi an moun ka tiré an zam, pèp dè Dyé, yo anvi blésé'w, kè ou ka jennen yo, nenpòt bagay pé lévé, pèp dè Dyé, menm an mézon'w, pèp dè Dyé, lènmi-an pé éséyé lévé an moun. Paskè sa lènmi-an ka chaché, sé pou distré'w. An asanblé-a ou ka alé a, pèp dè Dyé, lévé dé moun pou akizé'w, dé moun ki pa sipòté'w, dé bagay pé pasé an nenpòt ki andwa. Pèp dè Dyé, lè Bondyé vlé béni pèp li, lè Bondyé vlé béni ich li, lènmi-an osi ka lévé. Lè Bondyé vlé lévé'w, lènmi-an ka lévé osi, pèp dè Dyé. Paskè i vlé'w dékourajé, i vlé'w abandoné, i vlé'w di kè menm si, i vlé'w ka di, si Bondyé té épi mwen, sa pa té ka rivé mwen. Alélouya. Lènmi-an ka chaché tout mwayen pou distré'w, pou sòti an plan Bondyé. Alò fò nou rèsté vijilan. Alò fò nou ka toujou véyé é priyé, pèp dè Dyé, paskè Bib-la ka di nou véyé é priyé, priyé san sès. Alélouya, nou sav nou ni an advèsè ki la, ki ka chaché pa tout mwayen pou bloké nou. Ou pé li Détéwonòm, chapit 31, vèsé 6 a 8, pèp dè Dyé. Bondyé kité pawòl li épi nou, pèp dè Dyé, pou nou pran fòs. Alélouya. Byen souvan, lè ou ka pasé sé moman-sa, ou pa sav a ki moun pou alé. Men sé pli prézans Bondyé pou chaché. Paskè byen souvan, Bondyé ka mennen'w andan koté kè i ka izolé'w. I ka izolé'w, épi ou ka santi kè tout moun kont ou. Men sé Bondyé ka pèmèt sa, pèp dè Dyé, paskè Bondyé vlé'w vini a li. I vlé'w vini a li, i vlé'w chèché ankò davantaj. Alélouya. Pèp dè Dyé, an lòt pasaj nou pé gadé, sé an Ézayi, chapit 40, vèsé 29 a 31. Pasaj-sa, pèp dè Dyé, ka moutré nou lé jenn-nan kay fatigé, lé jenn-nan kay tonbé an défayans, yo kay ni tout pwoblèm, pèp dè Dyé. Men Bib-la ka di nou moun-nan ki ka konfyé an Létènèl-la, Bondyé ka rènouvlé fòs li, Bondyé ka rènouvlé'y kòm èg, pèp dè Dyé. Alélouya. Ou pé li pasaj-la tousèl, pèp dè Dyé. Bondyé vlé fè nou di byen, Bondyé ka rèsté épi nou, i di nou, lè nou kay santi nou dékourajé, lè lènmi-an ka vini pou twoublé nou, lè lènmi-an ka fè tout mannyè pou fatigé nou pa dé pwoblèm, dé sitiyasyon i ka voyé an lavi nou, Bondyé la, i kay rènouvlé'w kòm èg. Alélouya. Pa janmen bliyé, Bondyé vlé nou vini a li. Bondyé vlé nou fè'y konfyans, konfyé an li. Alélouya. Alò, sa sé té twazyèm sin-nan kè ou kay wè, pèp dè Dyé, ou kay ni anlo atak an lavi'w, menm lè ou pa fè anyen. Menm lè ou ka dòmi, pèp dè Dyé, ou pé ni dé zatak, ou pé wè chak fwa moun ka chaché tjwé'w, sa vlé di i ni an bagay ka vini ba'w, é lènmi-an pa vlé'w antré andidan'y. Lènmi-an pa vlé priyè-sa ou ka fè dépi plizyè jou, plizyè mwa, menm pafwa plizyè lanné, i pa vlé'w antré andidan glwa Bondyé, i pa vlé'w antré an bénédiksyon-sa. I pa vlé kè Bondyé onksyonné'w pou ministè i ba'w a. I pa vlé kè Bondyé onksyonné'w pou ministè kè i ba'w a. Alélouya. Paskè Bondyé vlé mennen'w andan an lòt nivo de lonksyon. Bondyé vlé doublé'w. Pawòl-la di nou an Jòb, lè Jòb fini pouyé bay sikamò li a, Bondyé doublé Jòb an tout bénédiksyon i té ja ni. Bondyé bay ankò plis, pèp de Dyé. Alò kè Bondyé ba'w plis, kè Bondyé édé'w a antré an pòt-la kè i ouvè ba'w a, o non de Jézi Kris de Nazarèt. Alélouya. Alò, pèp de Dyé, sin niméwo 4. Sa ou kay wè, ou kay sansib a Lèspri de Dyé. Ou kay sansib a tout sa ki ka pasé oliwon'w. Bondyé kay fè'w santi lé chòz, pèp de Dyé, paskè Bondyé ka kominiké a lèspri'w, Bondyé ka fè kò'w ka anmasé ki tan ou ka viv, ki sézon ki ka vini. Sézon-sa ka vini an, sé an sézon de glwa ba'w, an sézon-la mwen kay béni'w. Bondyé ka fè'w ka wè lé chòz ka pasé an èspri. É pli ou ka pasé tan épi Bondyé, pli ou ka priyé, pli Bondyé ka fè'w wè lé chòz, pli Bondyé ka fè'w wè an kò'w, an èspri'w, an nanm ou, pèp de Dyé, paskè Bondyé ka itilizé tout sa i ban nou. Bondyé ka itilizé jé nou, Bondyé ka itilizé lèspri nou, Bondyé ka itilizé nanm nou pou kominiké nou dé chòz. Bondyé ka fè'w santi atmosfè-a ki oliwon'w nan, pèp de Dyé. Sé atmosfè de glwa koté i vlé béni'w. Alélouya. É Bondyé kay pousé'w, kon mwen di toutalè-a la, ou kay priyé ankò, ou kay chèché Bondyé, ou kay vlé sav, Senyè, mwen santi i ni an bagay. É ou kay di, Senyè, mwen santi i ni an bagay ka vini pou mwen, mwen ka santi favè'w pou mwen ka apwoché, mwen ka santi, Senyè, i ni an bénédiksyon, i ni an pèsé ka vini pou mwen. Alélouya. Byen souvan, pèp de Dyé, i ni dé moun ki ja santi sa, Bondyé vlé béni, é apré ou pa ka wè anyen. Paskè ou pa rèsté an sa Bondyé té mennen'w nan, ou pa rèsté an adoré Bondyé. Byen souvan, ou kité kò'w dékourajé, épi kon lènmi-an voyé anlo moun pou pètibé'w, pou akizé'w, pou di dé chòz. Pèp de Dyé, lanmè-a ka vin mové, mové, mové lè Bondyé vlé béni'w. Van-an kontrè-a ka lévé mové kont ou, pèp de Dyé. Mé si ou rèsté an gras Bondyé, si ou rèsté konèkté a Lèspri de Dyé, pa ni anyen lènmi-an pé fè pou anpéché'w antré an bénédiksyon Bondyé. Sa dépan di nou, pèp de Dyé. Sa dépan di ou. Sa dépan di mwen menm, pèp de Dyé. Byen souvan, nou ka raté bénédiksyon Bondyé, pa paskè van kontrè-a lévé, pa paskè lanmè-a lévé, pèp de Dyé, mé paskè nou kité lafwa nou rèfwadi. Paskè, pèp de Dyé, nou pa té atantif a sa Bondyé té vlé fè épi nou, pèp de Dyé. Alò, pou ou ka santi kè ou ka santi prézans Bondyé, pou ou ka santi kè lanmè ka lévé kont ou, i ni dé chòz, dé akizasyon, dé bagay ka vini, moun ki té biyé pou'w kolé pou'w, pèp de Dyé, ou pa menm sav la yo yé. Pèp de Dyé, di glwa a Dyé, kontinyé avansé épi Jézi. Pa kité lènmi-an mé pyès distraksyon ka pozé kò'w kèsyon, o wi, poukisa moun-sa konsa épi mwen, mé poutji tout sé moun-sa chanjé? Pèp de Dyé, i ni an sézon ki ouvè ba'w. I ni an pèsé Bondyé vlé fè pou'w, é pèsé-sa Bondyé vlé fè pou'w la, i vlé'w tousèl. I vlé'w tousèl, ében, i kay mennen'w an koté ki ni dòt moun, pèp de Dyé, ki kay édé'w antré an pèsé-sa, kay édé'w antré an glwa li. Paskè Bondyé pa ka fonksyoné la ki ni dézòd. Bondyé sé an Dyé dòd. Bondyé sé an Dyé ki enmen laglwa. Bondyé sé an Dyé kay mennen an atmosfè de glwa, an koté kè i vlé dévèsé bénédiksyon'y, an koté kè i ka ouvè les écluses des cieux pou fè la pluie de l'arrière-saison tonbé asou pèp li. Pèp de Dyé, lè Bondyé ka fè an wout épi'w, byen souvan ou pa konprann, mé aprann a fè Bondyé konfyans, pèp de Dyé. Pa kité pèsonn twoublé-w, pa kité pèsonn fè-w kwè kè ou pa an volonté Bondyé. Fiksé jé-w asou Jézi Kris de Nazarèt. Alélouya. Pèp de Dyé, nou kay li kisa Ègzòd ka di nou, Ègzòd chapit 33, vèsé 14. Pèp de Dyé, vèsé-saa, Bondyé ka di li menm ka maché épi-w, épi sé li ki kay ba-w rèpo. Alélouya. Alò, lè lènmi-an ka vini pou fatigé-w, lè lènmi-an ka vini pou fè-w pansé-w alé adwat agòch, Bondyé ka di-w i ka maché épi-w. Bondyé ka maché épi'w, menm si ou ka wè tout moun ka abandonné'w sou lawout, Bondyé ka di'w jòdi-a, i menm ka maché épi'w, i kay ba'w rèpo. Kontinyé mennen konba, kontinyé priyé, kontinyé pèsévéré dan lapriyè, paskè sé Jézi kay ba'w rèpo. Sé sèlman an Jézi, sé sèlman lè nou ka maché dan obéyisans, dan sa Bondyé ka ban nou kon dirèktiv, dan sa Bondyé ka mandé nou fè, pèp dè Dyé, nou pa kité kò nou twoublé pa lènmi-an. Paskè nou sav lènmi-an jalou sa Bondyé vlé fè épi nou. É lènmi-an ka itilizé nenpòt koté i jwenn an moun pou itilizé pou fè'w égaré, pou fè'w pran an lòt wout, pèp dè Dyé, i kay fè sa, pèp dè Dyé. Mé si ou kité kò'w entimidé, sé la nou kay pèd pèsé sa Bondyé vlé fè nou fè a. Paskè pèsé-a pé èt dé byen matéryèl. Pétèt byen souvan ou vlé an lojman, byen souvan ou vlé an loto, byen souvan dé bagay ka priyé pou, pèp dè Dyé, ki ka manifèsté an mannyè fizikman. Mé bénédiksyon Bondyé pa senpleman dé chòz fizik. Bénédiksyon Bondyé ni a fè épi dé chòz èspirityèl osi. Ke Bondyé vlé ba'w an doub pòsyon lonksyon pou antré byen an ministè'w, pou pé priyé bay an moun pou dé chòz pé pasé. Ke Bondyé ka itilizé'w an fanmi'w pou béni fanmi'w, paskè Bondyé fè'w an sous dè bénédiksyon. Bondyé fè'w sé an limyè, é ou sé an limyè ki kay ékléré lézòt. Alò, lè Bondyé vlé fè'w fè an pèsé, sa pa oblijé di yenki sou dé trik matéryèl, pèp dè Dyé. Nou pa pou èt dé jan matéryalis, pèp dè Dyé. Sé vré, Bondyé sav sa nou bouzwen, Bondyé kay akonpli dé chòz. Mé byen souvan, lè ou ka santi sé pèsé-saa, sé kè, pèp dè Dyé, Bondyé vlé béni'w èspirityèlman, Bondyé vlé mennen'w andan lòt nivo dè lonksyon, lòt nivo dè gras. Alò, fò'w fè mannyè pou'w pa raté sa Bondyé vlé fè pou'w, frè é sè. Kè Bondyé kontinyé béni'w. Kè Bondyé kontinyé fè'w di byen. Pèp dè Dyé, an Matyé chapit 18, vèsé 20 ka di nou: Kè la dé ou twa yé asanblé an non'y, i la omilyé dè nou. Bib-la ka di nou, Bondyé ka voyé bénédiksyon'y, pèp dè Dyé, osi, lè nou ka asanblé kò nou ansanm. Sa pa vlé di si ou lamezon Bondyé pé pa béni'w. Sé pa ou ka pran désizyon di fè. Mé si Bondyé ka travay an lavi'w, Bondyé li menm kay akonpli dé chòz, pèp dè Dyé. Alélouya. Alò, nou ka sèvi an gran Dyé. É fò nou konnèt lé sin. Fò nou konnèt sin dé tan ki oliwon nou an. Atmosfè-a ki la, pèp dè Dyé. Lè ou santi atmosfè-a la dè glwa la, pèp dè Dyé, fò ou rèsté pèsévéré, pèsévéré dan lapriyè. Bondyé kay mètjè'w. Si sé bay an yich ou Bondyé kay fè'w ni an pèsé, pèp dè Dyé, fò ou rèsté épi pouyé, pouyé bay yich-la, Bondyé ka fè'w wè i ni an bagay kè i kay fè an lavi'y. Byen souvan ou kay di, wè, i ni an mwa mwen ka pouyé, bagay sa ka mouté an tjè mwen a chak fwa. Si Bondyé ka mennen pansé-a viré mouté, si Bondyé ka mennen'w, kè Bondyé ka ba'w an swaf pou pouyé bay an yich ou, kontinyé pouyé, paskè Bondyé kay aji, é Bondyé kay aji an tan'y. Tan Bondyé sé pa tan nou. Mannyè Bondyé ka aji, sé pa mannyè kè nou ka mandé'y aji. Sé pa nou ki ka ba'y lòd. Bondyé, nou pé pa itilizé Bondyé, mé Bondyé pé itilizé nou kon an enstriman. Alélouya. Pèp dè Dyé, mwen ka èspéré vidéo-sa sé an bénédiksyon ba'w, kè vidéo-a édé'w ankò a konprann ki tan ou ka viv, ki sézon, é si ou té waté di sa Bondyé té vlé fè pou'w, pèp dè Dyé, Bondyé kay viré vè ou é Bondyé kay ba'w an lòt chans. Bondyé kay ba'w an lòt chans, mé fè atansyon pou'w pa raté'y. Si Bondyé ka mandé'w louwé, louwé, louwé san sès, kontinyé louwé, kontinyé chanté, kontinyé adoré Bondyé, paskè Bondyé la pou fè nou di byen. Bondyé la pou rèlévé nou la nou tonbé. La nou waté apèl Bondyé, Bondyé ka di, ich mwen, mwen pa abandonné'w, mwen pé pa délésé'w. Mwen ka chaché'w, mwen ka kriyé'w, mé fò'w fè atansyon kisa mwen ka mandé'w fè. Fò'w fè atansyon di vwa ki ka kriyé'w la. Alélouya. Pèp dè Dyé, kè Bondyé kontinyé fè'w di byen. Alò, frè é sè, mwen ka èspéré vidéo-a fè'w di byen. Kontinyé swiv, kontinyé gadé. Si ou poko pran ti tan pou abòné, pran tan pou abòné. É apiyé osi asou klòch-la, pèp dè Dyé, konsa Lè i kay ni on lòt vidéo, ou kay sav ni on lòt vidéo. Alélouya. Ou pé patajé osi, pèp dè Dyé, vidéo-a pou ou pé béni on lòt moun, pou ou pé bay on moun on pawòl dè ankourajman. Byen souvan, ni dé moun ka soufè, pèp dè Dyé, yo andan sitiyasyon é yo vlé on pawòl ki ka ankourajé yo. Alò, kè ou sé on sous dè bénédiksyon an lavi on lòt moun. Ou pé patajé vidéo-a pou béni on lòt moun, é ou kay wè Bondyé ka béni'w osi. Lè nou ka fè lézòt di byen, Bondyé ka fè nou di byen, pèp dè Dyé. Alélouya. Chonjé, nou sé dé enstriman lanmen Bondyé. Alò, frè é sè, sé la mwen ka bout vidéo-a pou jòdi-a. Kè lanmou Bondyé kontinyé grandi an tjè'w. Kè Bondyé kontinyé ba'w dé dirèksyon. Kè Bondyé kontinyé dirijé pa'w. Alélouya. Sé la mwen ka di ovwa é on lòt moman pou nenpòt sa Bondyé kay mèt an tjè mwen pou fè, pèp dè Dyé. Alélouya. À la prochaine, frè é sè.